Hey besties, masiphekeni Sunday course. Apha namhlanje ke guys ndipheke beef stew with a steamed bread songa samanzi. Ndivuke ndirhalela isonga samanzi man, I don't know. Hayi ke guys ke nandazi ke. Wandgila ke apho umfana, wandgila umfana. Akafaka imali yesapoti yomntana. Ndathi listen ya, faka le mali okanye uzonibona. Wacima ndiyadlala mos mna guys ndinice ukufa mna. I'm very nice mna. Very sweet, very calm. You understand? I don't like drama. Drama is not my thing, you know. Yes ndingumXhosa but ayo yam. But anyway, akayenza guys. And guess what? Ndavuka ngo 3 a.m. on a Saturday. 3 a.m. on a Saturday. That driver ke nona. Ndaya phaa kwakhe. Nafika phaa kwakhe. Andithi obvious abantu basuke emgrooveni kumnandi and all that. Nayolinda phaa egeyithini yala complex. Babuya abantu besuke emgrooveni. Ndathi chwa ngemoto. Xa ndifika ndapaka imoto yam, ndayibona yakhe ikhona, ndathi oh very good. Ndahamba ndayonokha. Noba ngethi u-4 ke. Ndahamba ndayonokha. Xa ndifika phayana wavula usister wakhe. Wathi sazamba friendly, ndathi khawume kancinci. Ndahamba ndayongena ekamereni. Ndafika ndambukela man guys, elele peaceful. Ngoba ulala njani peaceful ungayifakanga imali omntana, you know. Ndafika sana lwam. Ndamlinda phaa wothuka. Noba after 30 minutes or an hour wothuka. Hayi, ufuna ntoni apha? Ndathi kudala ndikubukela ulele peaceful. Imali. Wathi hayi ndizoyifaka, akho need yoba uze apha. Ndathi jonga bhuti, yabo lama apile nekofu ndim nawo ndiyawugilana nawo. Faka